Tsopano dada Wafika Mdziko Muno ndithudi mtsogoleri wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika APM wafika ndithudi ndipo mungathe kuona pa screenipo kuti anakalandidwa ndi aja a George Jafu omwetu ndekuti ndi mkulu wa asilikali ankhondo kunoku ku Malawi kuzabwera ndekuti ndi anthu osiyanasiyana nduna zinaso zinafika kumeneko ndithu kukamulandira mtsogoleri wa dziko linoyi Professor Arthur Peter Mutharika. Tingokamba zonchi kuyamba mama watu tinadzuka ndi nkhani imeneyo panopa pa Justin Tech Malawi amene mwakhala mutitsatira ndipo timafotokoza kunena kuti akuti mkulu yakhala akufika cham'ma 5 of course wafikabe I think ma minutes ena ake after 5 sanafike ndendende 5 koma wafika past 5 if not to 6 kungoti nanga siti nali bwalo la milandu ku Lilongwe kumene kwavuta kwambiri pajaji mwendo banda kumene kwa atumiza kuti akakhale kundende kujene ku palimandi ku prison kumaula kumeneko imene taifotokoza kale komano ndekuti zili motero ayi aparunde kuti padutsa 2 weeks Peter Mutharika atatuluka mudziko muno ndikupita kunja ku South Africa pokambato ankafotokoza bwinobwino kuti makosana munthune ndi zonena kuti ndikufumukapo pa mudzi panopa ndikufunatu ndipite ku South Africa kumene ndikapanga zinthu zanga za private ndi private trip zinthu zongokhudzana ndi moyo wanga sizoti ndikapanga ma affairs zomwe ndokhudzana dziko linoli ayi ndeno ndikuchoka ndikhala ndopita umeneko sadakambe tsiku lobwera ya sadakambe last week kudadzangomveka makamaka chakumapeto kwa wiki kudadzangotuluka ena akanadzatulutsa nkhani kunota akufuna azibwera komano I think anazapanga realize kuti nkhani ija inali yabodza ma sources zawo sanayende bwino ndi pamene yatuluka lero kunena kuti mkulu ameneyo ndotakhala akufika wafika papa akumamutitu mkulukuta moyo kaya tanthauzo lake ndechani kaya magaya aku DPP akumantchula tu mkulukuta moyo mkulu amene akhala kufika macha kumadzulo kuno cham'ma 5 apa ndekuti wafika I think panopa ndekuti akuyenera kumathamangirabe mwina kaya ndi ku nyumba yawo yaboma kujeni ku Blantyre kaya kakhala ndi kunyambadwe residence pajaso alindo nyumba yawo kumeneko koma wafika ndithu ndi Madam Gertrude Mutharika kuchoka ku Ulendo umenewo pokambapo anthu amangonena kuti ayi wapita kumene kukalandira mankhwala koma nanga sanati ndi wa private takhatu matsindikabe pamenepo kunoti za private ifeyo our hope ndionena kuti munthuyi atakapanga zinthu zake zokhudzana ndi private zokumenekoko kaya ndizichani kaya nzichani koma atakapanga kumenekoko mwina ndekuti wakwanitsa kupanga zimenezo tsopano nkumabwerera kuno that's our hope sincere hope kuchoka apo ndekuti so ndife ongothokoza kunena kuti munthuyu wayenda pa zinthu zimene zinapangidwa ndi anthu zindege chani zimatha kufoyira zinthu zosiyanasiyana komano wadzafika kunoku safe and sound imene wamuonera munthu akuyenda ndekuti tikhoza kumangoyamikabe kuti notino iyayi alemekezeketu ainu ake amene amasunga moyo amene adawupanga design ndi kumausunga komanso amene amatha kupanga guide china chilichonse alemekezeke mwambamo ulemu wawo apapa ndekuti tiziyembekezera zonotino munthu yakhalano akubwerera back to the business kutumikira dziko lino la Malawi kutumikira inu ndine kuti mwina mwake miyoyo yathu ikhale ngati bola mkone chifukwa ndekuti anthu ambiri akhala akumangana kwa iye okay one story imene ndikufuna kugawana nanu ndionena kuti ninali ku TikTok because tikoso tu TikTok or Malawi trends makamaka Justin Tech sit na bang activate koma Malawi trends iliko sometimes zitimapeleka nkhani kumeneko nde ku TikTok ndinkaonera video ina yake panazabwera wina wake amaliza kaoji amakonda akapanga madrama kenako basi pano amangopanga zodira-dirazi basi ndikumayankhula zosiyanasiyana ndi apita Mutharika nthawi imeneyo anali ndekuti atango I think ankathamangira ku chisankho kaka anatangowina kumene ndi anazatulutsa video imeneyo ankakamba zonena kuti ndifuna ndikuwuzeni apita Mutharika uthenga special ukupita kwa inu inuyo ngati mtsogoleri wa dziko ndikufuna ndikuwuzeni ankakamba choncho kuti adade ndikuwuzeni moyo wanu wotusi wanu nokhatira nde muzidira kumeneko sinangeya makonda zomadira zikumapanga ma push up zina zotere kuthamanga basi kumalimbitsa matupi ndankafotokoza kumenekoko inuyo apita Mutharika muzidira kumeneko muzipanga ndithu ma push up muziyesabe kumathamanga ti ma exercise
moyo umenewo si wanu nokha tuyayi mukamayang'ana moyo wanu ngati mungoyang'ana kuti no ndi wainu yonokha ndi osamapanga kuti mafizo oti muulabwitsa kwambiri ndi moyo wa tonsefe tuwerengera pa moyo wanuwo ndi ngati simuupanga zodilas pamene poponde kuti ifeyo mukutiwerengera bwinobwino muzikhala fiti muzikhala ndi mphamvu ndi kumadira ndithu kumeneko fa moyo ndi wachani ndi wa tonse ndithu tonsefe tikuyang'anira pamenepo ankakamba choncho izaka oji of course kumakamba ngati kuti mwina mwake majoko komabe I think anali ndi point kunena kuti anthu ambiribe maso ali paye pita Mutharika kunena kuti kodi mukuti no amene china chichoseti ndakuyenera bakhale ndi moyo wamphamvu and that's the iron of life magayi fans yomwe yakhale kumafuniridwa zoyipa muone ene movement fans emakhale kuyang'ana hey ameneyo hey watani nkalambayo hey chani fans yaku congress yankula zambiri mbiri Koma, that's the secret of life, the irony of life, you know, the keeper of life does not sleep or slumber. Fans yomwe noima yankula kwambiri, fans yo yankulitsa mukayipeze zonena kuti yoyo ndimeneso mwinaso ili ndi mavutoso. Mavuto oti kuti akaeze ntupira tili ndi zimene zontupimu. Okay, aside of that, fans ina imene nkayankhula kwambiri, tinayionaso ikutsogolaso mayona. Osati kuyankhula monyazitsa koma tinaona fans omwe nkayankhula kwambiri ikutsogola kumusiya nkulu jolo muno wake samakamba wish me well don't wish me dead musandifunire zoyipa ineyo musandifunire imfa chifukwa chonena kuti mulungu andisungira pa zifukwa mbanja mwathu monse aliyense adatsogola ineyo ndatsala pa zifukwa zotani so wish me well please wish me well nyimbo yomwe tingasiya pamwina ndi ya ujamati kuame Eugene yemwe ndo waku Ghana amati if you wish me well so I wish you well okay if you wish me well ineso tu I wish you well pamene mundifunira zabwino ineso tu ndikufunirani zabwino nde muzindifunira zabwino ineso ndimakufunirani zabwino I think that's what we can end with this story komano welcome back Peter Mutharika this is home feel at home ijeni ndiano komondirano ile ifeyo ndanthuonena kuti basi bafana mdenet because everyone panopa ndi ali pansi pa Peter Mutharika nde ifeyo ndi mafana mdeni nde ngati no mafana mdeni tapezeka zonena tino muno wako Wafika muno wako Mdziko citizen number 1 welcome back home and feel free to kuyembekezera zonena kuti no you'll be able to do more kugwira ntchito molimbikira kugwira ntchito modzipereka mosatopa osati kuchita kukakamizani koma we know kuti no you have us at heart mumatifunira ndithu zabwino muli nafe ndithu pa mtima panopo so we wish you well as you are working mani maganizo ena aliwonse ngati muli nawo mu comment section kweka molemeza so maganizo anzathu akuti